Sürprizini o kadar merak ediyorum ki. Ya. Ya dur. Biraz sabırlı ol. Dur. Toprak. Yarın kız istemeye gidiyoruz. Evet, biliyorum. Ben de kız tarafıyım. Acaba diyorum hani... Hazır elimizdeymişken... Çifte düğün mü yapsak ha? Bir düşünmem lazım. Düşündüm. Olur. Allah'ım sen şu toprak kolunla Gonca kolunu bir yastıkta kocat ya. Bizim Nurbanu ile ufak bir işimiz var. Sonra konuşalım mı? Olur. Burada da kapı çalıyor. Doktor ya da Ali herhalde. Görüşürüz hadi. Selam söyle. Tamam sen de. Hadi bakalım. Ece, Toprak, hoş geldin. hoş bulduk. Biraz konuşabilir miyiz? Tabii. Hava güzel, burada oturalım istersen. Tamam. Evin çok güzelmiş. Sağ ol. Annemin gelinliği. Ama giymek nasip olmamış. Nurbanu. İstersen sen giyebilirsin. Yok. Olmaz Gonca. Bunu toprakla evlenirken sen giyeceksin. Nurbanu. Ali ile olan aşkınız, annemle babamın yarım kalan aşkını tamamlasın yarın. Bu beni çok mutlu eder. Hem sonra ben giyerim. Canım, Toprağın kardeşi Arzu geldi. Seninle konuşmak istiyormuş. Arzu. Arzu. İyi akşamlar. İyi akşamlar Gonca. Biraz konuşalım mı? Konuşalım. Otur. Yok. Hayır. Biraz yürüyelim mi? Yürüyelim. Bu kızın ne işi var burada? Konuşmak istiyormuş. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Evet, dinliyorum seni. Toprak. Canan teyze çok hasta. Yatağından çıkmıyor. Yemeden içmeden de kesildi. Bir de Bir de ne? nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Halil amcayla Söylesene Ece, ne? Halil amcayla araları bozukmuş. Boşanmaktan falan bahsetti. Ya, aralarının iyi olmadığını biliyordum da boşanmak... Tamam, ben bir annemi arayayım o zaman. Toprak, lütfen onları yalnız bırakma. Sana çok ihtiyaçları var. Gonca, sen geldiğinden beri evimizin bütün huzuru kaçtı. Abim evde yok. Annemle babam boşanacaklar. Ve sebebi de sensin. Annenle babanın arasına ben nasıl girmiş olabilirim ki? Gonca, belki sen bilmiyorsun ama o evde çıkan bütün kavgaların sebebi sensin. Ve ben gerçekten bundan bıktım artık. Bak, bizi de, abimi de rahat bırak artık. Arzu canım bak sana anlatamayacağım şeyler var tamam mı? Sen bunları bilsen bana bu şekilde davranmazdın zaten. Tamam söyle. Söyle o zaman. Hadi bekliyorum. Söyle, ben de bileyim. Söyle. Söyleyemem.
Çünkü yalan söylüyorsun. Çünkü annemin dediği gibi sen bizim ailemizi dağıtmaya geldin. Ve ben senden gerçekten nefret ediyorum. Ayrıca eğer annemle babam boşanırsa seni doğduğuna pişman ederim Gonca.